man geluhku. Ukur ras perbahanenku, geluhku Kam si mada. Kempak Jesus kerinana, geluhku Kam si mada. Kempak Jesus kerinana, geluhku Kam si mada. Tanku erdahin man Tuhan, nahengku ngikut Ia. Mataku natap man Jesus, si kupujiken Ia. Kempak Jesus kerinana, si kupujiken Ia. Kempak Jesus kerinana, si kupujiken Ia. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas Rema GBKP wari enda. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpuji termulia Kam, Tuhan Dibata kami, Kam kap ulu kegeluhen kami. Kam kap si negu ras si ngajari kami, i bas kami ndalani wari-wari kami. Wari enda tedeh ate kami ngerana Kam man kami, arah kataNdu. TerangiNdu min pusuh kami, Tuhan, gelah angka kami kai si harus ilakoken kami. Ialoken kami kataNdu, i bas gelarNdu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda erpalas ku bas kitab Miha. Miha 6 ayat 8 nina bagenda, "Lang, Tuhan enggo nuriken man banta kai si mehuli. Si ipindo Dibata i bas kita nari e me kap ngelakoken kai si bujur, ncidahken kekelengen si tetap, dingen nggeluh alu ukur meteruk rembak ras Dibata." Kekelengen ni Tuhan, kitab Miha enda e me sada persinget si ngajari kita kerna kai si iakap kita mehuli banci jadi labo tuhu-tuhu mehuli. Apa yang kita anggap baik belum tentu benar-benar baik. Paksa si bangsa Israel berpikir, "Kai nge enda si mehuli si banci kuban man Tuhan, ya? Persembahan apa yang harus kubawa, ya? Kai ndia kubaba man Dibata nulan? Adi reh aku nembah man baNa." Nina i bas ayat 6 ayat sebelumnya, "Kubaba ndia lembu si mejilena jadi persembahan tutungen? Meriah nge ukur Tuhan, adina kubaba beribu-ribu biri-biri ntah minak saitun si la erpeltep-peltep desken lau belin? Atau kupersembahken anakku sintua dilaki jadi penebus dosangku?" Ada sesuatu yang mau dilakukan gelah menyenangkan hati Tuhan. Tapi kepeken kai nina Dibata rikutken renungenta bas wari enda? Lang. Labo si iakapndu mehuli e si kuakap mehuli, nina Tuhan. Lang. Tapi kai? Tuhan enggo nuriken man banta kai si mehuli. Sering sekali kita berusaha memberikan sesuatu man kalak si deban rikutken kai si iakap mehuli. Langa bo tentu mehuli akapna, ras Tuhan e pe kepeken bage kang. E maka nina Tuhan, si ipindo Tuhan i bas kita nari, e me kap lit empat hal adi rikutken bahanta sekali enda. Si pertama, ngelakoken kai si bujur. Si mehuli si ngena ate Tuhan, labo si ban kita tempa-tempa bujur atau pebujur-bujurken bana, tapi memang apa yang bujur. Si bujur, si adil, si benar, e kepeken si ngena ate Tuhan. Si peduaken, ncidahken kekelengen si tetap. Megati kal kita semangat ncidahken kekelengenta dikune kalak bagi ukurta. Tapi ncidahken kekelengen si tetap, Terlebih i tengah jabu ertina, uga kita tetap mengasihi. Aminna pe mungkin orang yang kita kasihi itu menyakiti kita. Ncidahken kekelengen si tetap artinya hidup di dalam kesetiaan. Si peteluken, nggeluh alu ukur meteruk. Nggeluh alu ukur meteruk. Nterem kal genduari kalak ingin menang dalam segala hal. Bahkan i tengah-tengah jabu pe, mon-mon la kita nggit talu ras anak jabunta e. Kita mau selalu menang. Tapi kepeken si ngena ate Tuhan, bas wari enda ikatakenna, nggeluh alu ukur meteruk. Tuhanta Jesus adalah guru bas kiniteruken ukur. Meskipun kita punya sesuatu yang mungkin benar, tapi bagaimana kita bisa juga tidak menyakiti orang lain dengan kebenaran yang kita punya? E ukur meteruk, kekelengen ni Tuhan. Jenari si peempatken, rembak ras Dibata. Rembak ras Dibata. Banyak orang tahu tentang Tuhan, bicara banyak tentang Tuhan, tapi jangan-jangan orang tidak bicara benar-benar dengan Tuhan. Kepeken rembak ras Dibata, uga kita punya hubungan secara pribadi dengan Tuhan, relasi dengan Tuhan. La terjeng ngerana kerna Tuhan, la terjeng pemeteh kerna Tuhan. Tapi tiap wari, lit waktunta ercakap-cakap ras Tuhan, lit waktunta merenungken kerna kai kin sura-sura Tuhan. Dage kekelengen ni Tuhan, mari sidalanken kai si mehuli si ngena ate Tuhan, rikutken kai si ikatakenNa man banta. Amin. Ertoto kita. KataNdu ialoken kami wari enda. O Kesah Si Badia, sampati kami ngertikenca, sampati kami dalankenca. I bas gelarNdu, Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto. Amin.